Salam senina turang si kelengi Tuhan. Salam. Man bandu senina kami si rumah pe, isapa kami kam. Salam. Salam. Merdeka. Merdeka. Kita percaya bahwa hari ini kita bisa ada bukan karena gagah dan kuat kita, tapi itu karena kasih Tuhan bagi kita. Pada hari ini kita merayakan kemerdekaan kita, kemerdekaan Indonesia yang ke-75. Dengan sukacita hari ini, mungkin ada yang hari ini ikut upacara bendera, tapi kita dengan kesempatan yang ada pada saat ini, kita ingin bersyukur bagi Tuhan bahwa kita percaya Tuhan selalu ada bagi kita, yang melawat Indonesia, memerdekakan kita. Kita percaya, saudaraku, mari kita angkat rasa syukur kita bagi Tuhan. Kita bersyukur dari pujian penyembahan kita. Syukur bagi Tuhan. Kita angkatkan rasa syukur kita dari hatiku teguh. Dari hatiku teguh, saat ini hati ikhlasku dan penuh akan karunia yang Tuhan berikan dalam kehidupan kami. Indonesia merdeka. Syukur bagi-Mu, Tuhan. Aku sambahkan kehadirat-Mu, Tuhan. Kita angkatkan sekali lagi dari hati yang paling dalam, bersyukur bagi Tuhan. Dari hatiku teguh, hati kami ikhlas untuk memuji dan menyembah Tuhan. Penuh akan karunia-Mu. Tanah airku pusaka, Indonesia merdeka. Syukur aku sambahkan kehadirat-Mu, Tuhan. Kami bersyukur, Tuhan, atas segala kasih-Mu bagi kami. Kami ada sampai saat ini, Tuhan, karena kemurahan-Mu bagi kami. Dan biarlah hari ini, Tuhan, atas kemegahan yang Kau berikan bagi kami, kami dengan bersukacita merayakan kemerdekaan kami, Tuhan. Tuhan, lawat kami, lawat Indonesia, Tuhan, agar setiap kami dapat berjuang untuk memperjuangkan iman kami khususnya, dan bersyukur karena kemurahan Tuhan. Haleluya. Saudara yang terkasih dalam nama Tuhan, kita angkatkan sekali lagi penyembahan kita bagi Tuhan. Rasa syukur kita bagi Tuhan dari hati kita yang paling dalam. Oh, haleluya. Dari hati kami, kami bersyukur, Tuhan. Kuteguh hati ikhlasku penuh akan karunia-Mu. Tanah airku saga, Indonesia merdeka. Syukur aku sampaikan kehadiran. Syukur kami persembahkan bagi-Mu, Tuhan. Syukur kami sambahkan kehadiran-Mu, Tuhan. Haleluya, beri kemuliaan bagi Tuhan kita. Kita bersyukur hari ini kita bisa merayakan kemerdekaan yang 75. Mari kita sama bangkit berdiri, kita menyanyikan bahwa kemerdekaan 17 tahun 45 dengan lagu pujian kita, Hari Merdeka. Bahwa kita nyatakan sekali merdeka, tetap merdeka. Amin. Tanggal 17 tahun 45 kita merdeka. Kita percaya kita bisa nikmati dan anugerah karena berkat Tuhan bagi kita. Man bandu pe senina turang kami si rumah, mari kita bersama-sama merayakan kemerdekaan kita dengan pujian kita tanggal 17 Agustus tahun 1945, kita telah merdeka. Haleluya. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih di kandung badan. Kita tetap setia, tetap setia membela negara Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia membela bangsa kita. Haleluya. Beri kemuliaan bagi Tuhan kita. Kita percaya dengan semangat yang ada, kita tetap memuji Tuhan. Amin. Kami persilahkan duduk kembali. Kita bersyukur, kita ingin melawat Indonesia dengan pemulihan dari kuasa Roh Kudus Tuhan. Dengan segenap hati kita, kita datang bagi Tuhan, agar Indonesia bisa dipulihkan, agar negara kita bisa dimenangkan dengan lawatan Tuhan. Walaupun banyak persoalan saat ini, tapi Tuhan selalu ada bagi kita. Janji Tuhan selalu manis bagi kita. Kami datang, Tuhan, rendahkan diri kepada-Mu, Tuhan. Lawat kami, lawat hidup kami, lawat bangsa kami, Tuhan. Agar Indonesia juga bisa merasakan kasih Tuhan. Oh, haleluya. Kami berdoa, Tuhan, lawat bangsa kami. kembali negeri kami, Tuhan. Pulihkan kembali negeri kami. Oh, haleluya, terpuji nama Tuhan. Syalom man banta kerina. Sambut be salam kami, merdeka! Wari enda si peringeti me wari kemerdekaan bangsa Indonesia. Mari sigejapken maka kemerdekaan bangsanta e me pemere Dibata, si ngarak-ngarak perjuangen orang tuanta si arah lebe. Arah kemerdekaan bangsanta, ate Dibata gelah kita nggeluh i bas perukuren si maba kemerdekaan man kerina tinepa. Mari sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 319, ayatna si pemena seh ayatna si peduaken. Sada soranta muji Dibatanta. Ia jine si njayam kegeluhenta. Lalap Ia ngkelengi tinepana. Maler mekap tetap pasu-pasuna. Sada soranta muji Dibatanta. Ia jine si njayam kegeluhenta. Lalap Ia ngkelengi tinepana. Maler mekap tetap pasu-pasuna. Sada soranta muji Dibatanta. Selamat kita ban perkuah atena. Alokenna kita jadi anakna, maler mekap tetap pasu-pasuna. Siendeken ayat si peduaken. Sada soranta muji Dibatanta. Selamat kita ban perkuah atena. Alokenna kita jadi anakna. Maler mekap tetap pasu-pasuna. Perpulungen, enggo banci kam kundul lebe. E maka ilawehken kami kam guna ngogeken Pancasila, Undang-Undang Dasar 45 ras proklamasi. Dalam pembacaan Pancasila, kami undang untuk jemaat juga kita bersama-sama mengikuti. Kita mulai. Pancasila. Pancasila. Satu. Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Ketuhanan Yang Maha Esa. Dua. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Tiga. Persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia. Empat. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Dalam permusyawaratan perwakilan. Dalam permusyawaratan perwakilan. Lima. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Pembukaan, bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa, dan oleh sebab itu, maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampailah kepada saat yang berbahagia, dengan selamat sentosa menghantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan negara Indonesia yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur. Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa dan dengan didorongkan oleh keinginan luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas, maka rakyat Indonesia menyatakan dengan ini kemerdekaannya. Kemudian daripada itu, untuk membentuk suatu pemerintahan negara Indonesia yang melindungi segenap bangsa Indonesia dan seluruh tumpah darah Indonesia, dan untuk memajukan kesejahteraan umum, mencerdaskan kehidupan bangsa, dan ikut melaksanakan ketertiban dunia yang berdasarkan kemerdekaan, perdamaian abadi, dan keadilan sosial, maka disusunlah kemerdekaan kebangsaan Indonesia itu dalam suatu undang-undang negara Indonesia yang terbentuk dalam suatu susunan negara Republik Indonesia yang berkedaulatan rakyat dengan berdasar kepada ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia, dan kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, serta dengan mewujudkan suatu keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Proklamasi. Kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno-Hatta. Asa bancina iundang kami kerina kita tedis. Sewaktuna kita mereken penghormaten bendera merah putih sambil kita ngendeken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Kepada bendera merah putih, hormat! Gerak! Indonesia, tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Tegak! Gerak! I bas gelar Dibata Bapa, si mereken kemerdekaan man manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mbebasken manusia i bas dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi manusia njaga kemerdekaan e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras bas kembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Kebujuren kap mahanca bangsa jadi mulia, dosa si erbahanca bangsa jadi juru. Kuan-kuanen 14 ayat 34. Mari sipuji Tuhan erpalasken Kata Dibata enda i bas Kitab Ende-endenta nomor 75 ayat 1 ras 3. Tetapkenlah ukurta. Piherkenlah ukurta ngelawan dosa e. Pinterkenlah dalinta ngikutken Yesus e. Siendeken ayat si peteluken. Piherkenlah ukurta ngelawan dosa e. Pinterkenlah dalinta ngikutken Yesus e. Bersihken dosa e, emkap man tadingken, tuhu ras Kata Tuhan si ngepkep kita. Perpulungen, banci kam kundul. Seh me kita ku bas responsoria kerna puji-pujin man Dibata si mereken kemerdekaan. Sibenaken. Keleng ate Dibata erbahan kita merdeka. Kita imerdekakenNa alu mereken diriNa gancihken kita ngalaken kematen. Kemerdekan e me pemere Dibata si seh kal ergana man banta. Terpujilah Tuhan, kita enggo merdeka i bas jajahen dosa nari. Kebebasen i bas kuasa dosa nari e me palas kegeluhenta maba kemerdekaan man kerina manusia. Terpujilah Tuhan, kita enggo imerdekaken Dibata, gelah kita dat gegeh maba kemerdekaan man kerina manusia. Dibata kap si njamini kemerdekanta seh rasa lalap, seh maka lanai kita tertaban i bas kegeluhen si la erguna nari. Terpujilah Tuhan, ikuhina kita alu kepentaren, gelah tetap ngasup njaga kemerdekaan, dingen ngisi kemerdekaan alu payo. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 399, ayat si pemena kari ras si peteluken, Mari Surak Muji Tuhan. I bas wari kemerdekaan enda mari kita ersurak muji Tuhan, si mereken kemerdekaan man banta. Mari surak muji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O surga, turah meriah, kusukuri bangsa. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari surak puji Tuhan alu ukur ras tendinta, sebab Kam mehuli kap, o Dibata. Siendeken ayat si peteluken. Mari surak puji Tuhan alu ukur ras tendinta, sebab Kam mehuli kap, o Dibata. Ulaindu aku i bas kiniseran doni enda. Kupuji Tuhan, haleluya. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan. Bas kerina dampar kegeluhen. Bersurak meriah ukurku. Bersurak meriah, kusukuri bangsa. Terpuji Tuhan rasa lalap. Terpuji. Oh, terpuji Tuhan rasa lalap. Rasa lalap. Terpuji Tuhan rasa lalap. Seh me kita ku bas pengakun kerna kinilangasupen jaga kemerdekaan, jenda kari kita masuk dua kali ku bas paksa teneng sibenaken. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, mari dage siinget ras siukuri, kuga perbahanenta i bas ngergaken kemerdekaan si enggo ibere Dibata e sedekah enda? Paksa teneng sibenaken. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, kuga dage ketutusenta makeken ras ngisi kemerdekaan si enggo ibere Dibata man banta? Paksa teneng. Mari dage sipindo gegeh ras kepentaren man Dibata guna njagai kemerdekaan negaranta. Alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 394, ayat si pemena ras si peduaken. Tuhan, alemi kami, alemi dosa ras kesalahen kami, Bapa. Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras kesalahenku, bereken bangku pusuh si mbaru, gelah metunggung i adepenNdu. Tuhan, alemi kami, Bapa. Sura-sura kami ngenca rusur ikutken kami. Ajari kami, Tuhan, rikutken peratenNdu. Petangkas kai ilakoken kami tengah-tengah kegeluhen kami, Tuhan. Siendeken ayat si peduaken. Tuhan, alemi aku, sura-surangku, rusurku ikutken. Ajari aku kerna peratenNdu, petang kas kai arus kulakoken. Perpulungen, sabancina ras kita kerina tedis. Sibegiken Kata Dibata si jadi pergegeh i bas kegeluhen si mbaru. Dibata enggo ngidah pusuhta i bas ngakuken kinilangasupenta sedekah enda. E maka tetaplah ukurta, nina Dibata man banta. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Roma 12 ayat 2. Sipuji Tuhan si enggo mere gegeh man banta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 187, Gegeh Kuasa Kesah Si Badia. Perdalanku pe ikawalina. Perdalanku pe ikawalina. Setan Iblis ipelawes. Setan Iblis. Haleluya. Ipelawes. Kuasa doni la ergegeh bangku. Kuasa doni la ergegeh bangku. Tuhan saja man ikutenku. Tiap wari Tuhan kap ras aku, pemerena nge geluhku e. IangkatNa adi guling aku, talukenNa Iblis jahat e. Siendeken ayat si peteluken. Tiap wari Tuhan kap ras aku, pemerena nge geluhku e. IangkatNa adi guling aku, talukenNa Iblis jahat. Malem kel ateku temanina. Malem kel ateku temanina. Oh, haleluya. Keleng ate dem kap bas Ia. Keleng ate dem kap bas Ia. Tandekah-dekah tisik pe gia. La ateku sirang ras Ia. Perpulungen, banci kam kundul. Ndahi seh paksana kita ngogeken Kata Dibata, bagin si pemena si buat i bas Daniel 9 ayat 1 seh 10. Mari sibuka pustakanta i bas kitab Daniel 9 ayat 1 seh 10. Enda kari siogeken alu responsoria. Ibenaken kami kari i bas ayat si pemena, iumputindu perpulungen ayat si peduaken ras terusna. Daniel 9 ayat 1 seh 10, Daniel ertoto guna bangsana. Darius kalak Medi, anak Ahasweros, enggo jadi raja i bas kerajaan Babilon. I bas tahun si pemena kenca ia jadi raja, aku sangana mpelajari Pustaka-pustaka Si Badia, janah rukur aku kerna paksa si pepituken tahun Jerusalem terulang, sue ras si ikataken Tuhan man Nabi Jeremia. E maka ertoto aku alu tutus man Tuhan Dibata, mindo man baNa alu mengisngis, erpuasa, make uis guni, janah kundul i bas abu. Ertoto aku man Tuhan Dibatangku, dingen kuakuken dosa-dosa bangsangku. Ningku, "O Tuhan, Kam kap Dibata si Mbelin, e maka ipehaga kami Kam. Kam tetap i bas padanNdu, janah kekelengenNdu la mobah man kalak si erkeleng ate man baNdu, janah ngelakoken kai si iperentahkenNdu." Kami enggo erdosa, jahat, dingen salah perbahanen kami. La ilakoken kami kai si iperentahkenNdu man kami, janah isilahken kami si bujur si icidahkenNdu man kami. La ibegiken kami nabi-nabi suruh-suruhenNdu si ngerana i bas gelarNdu man raja-raja kami, man peminpin-peminpin kami, man nini-nini kami, ras man kerina bangsa kami. O Tuhan, Kam tetap ngelakoken si bujur, tapi tetap ipekitik kami diri kami jine. Si enda kerina nge kami ngelakokenca. Subuk si ringan i taneh Juda ras Jerusalem, bage pe kerina kalak Israel si ikerapkenNdu ku negeri-negeri si ndauh ras si ndeher erkiteken la ia erkemalangen man baNdu. Raja-raja kami, peminpin-peminpin kami, bage pe nini-nini kami, perbahanenna kerina man kemelanken, janah erdosa ia man baNdu, o Tuhan. Kam melias dingen dem alu pengalemi dosa, aminna gia kami enggo nimbak Kam. La ibegiken kami Kam, o Tuhan, Dibata kami. Tupung isuruhNdu kami nggeluh rikutken undang-undang si iberekenNdu man kami, arah nabi-nabi suruh-suruhenNdu. Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Ajari kami alu Kesah Si Badia Bapa, maka tangkas kataNdu man kami. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Syalom man banta kerina. Merdeka! Senina turang si kukelengi bas Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas kebaktin perayaan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia ke-75 tahun enda ibuat i bas Titus 3 ayat 1 seh 10. Titus 3 ayat 1 seh 10, kuogeken man banta kerina, mari siperdiateken Pustaka Si Badianta. Lagu langkah kalak Kristen. Titus 3 ayat 1 seh 10. Persingetilah ia kerina gelah patuh man pemerentah ras si erkuasa. Ibegikennalah katana dingen nggit ndalanken kerina dahin si mehuli. Katakenlah man bana gelah ola ia ncekuraki kalak si deban, tapi erdame dingen meriahlah. Janah mehulilah min perbahanenna katawari pe nandangi kerina manusia. Sabap kita pe nai labo sieteh mehuli, nggit ngelawan dingen erbahan salah. Kita ikuasai kerincuhen kula ras erbage-bage sura-sura. Kita nggeluhken kegeluhen si jahat dingen dem ate cian. Segat ate kalak kita, janah kita pe segat ateta kalak. Tapi asum Dibata si ngkelengi kita nehken perkuah ate ras kiniulinNa man banta, kita enggo ikelinina. Kita ikelinina labo erkiteken perbahanenta si mehuli, tapi erkiteken perkuah ateNa nge. Kita ikelini Dibata arah Kesah Si Badia, si erbanca kita tubuh peduakaliken, gelah sialoken kegeluhen si mbaru alu mbersihken kita. Dibata nguseken Kesah Si Badia si la ersibar man banta arah Yesus Kristus si ngkelini kita. Gelah erkiteken lias ateNa, banci kita rembak ras Ia dingen ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, si iarapken kita. Kata enda tuhu kap. Ateku min gelah igegehindu ngajarken kerna si enda, gelah kalak si enggo tek man Dibata tutus ndahiken dahin si mehuli, si metunggung dingen erguna man manusia. Silahkenlah ranan si jabapen si sia-sia, kerna terombo nini-nini nai, ola rubat, dingen ola si jabapen kerna undang-undang, enda kerina si lang-lang dingen la lit gunana. Kalak si erbahan perpecahen i bas perpulungen, ajarken seh dua kali, jenari sirangi ia. Terjeng jenda me kata Dibata alu tema Dibata si Ngkelini. Senina turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, Muhammad Hatta, Wakil Presiden Republik Indonesia si pemena ngatakenca nina, "Indonesia merdeka bukan tujuan akhir kita. Indonesia merdeka hanya syarat untuk bisa mencapai kebahagiaan dan kemakmuran rakyat." Ikatakenna maka nina, kemerdekaan itu bukan tujuan akhir ketika bangsa Indonesia dalam perjuangan. Tapi kemerdekaan adalah syarat awal untuk mencapai kebahagiaan dan kemakmuran rakyat. Ngatakenca maka ndatken kemerdekaan e mesera, tapi lebih mesera mpertahankenca. Senina turang, enggo 75 tahun Indonesia merdeka. Uga kita mengisi, mempertahanken kemerdekaanta? Firman Tuhan i bas ogenta si pertama, Daniel, enda nuriken bangsa Israel si ibuang erkiteken dosa. Bangsa Israel enggo ndatken kemerdekaan yang pertama. Ketika bangsa enda ipimpin ndarat i bas perbudaken Mesir nari, itaruhken ku taneh Kanaan. E kemerdekaanna si pertama. Tapi, kenca bangsa enda jadi sada bangsa si mbelin, ringan i tengah-tengah taneh si makmur, taneh si mehumur i taneh Kanaan, la ilakokenna si mehuli, pemimpin-pemimpinna ngelakoken kejahaten, rakyatna la ngukurken bangsana, la ngukurken kalak si deban, tapi ngukurken dirina saja. Si berlaku i bas ia e me, yang kuat yang menang, yang lemah yang kalah. Keadilen pe iputarbalikken. Sogok terjadi di mana-mana. Pemimpin-pemimpin memeras rakyatna. Si erbahanca bangsa enda iukum ku bas pembuangen Babel. Bangsa yang sudah merdeka, tapi tidak bisa menjaga kemerdekaannya, kembali dijajah oleh bangsa yang lain. Dekat kal hubungen antara ketaatan, dosa, dan berkat dan hukuman Allah. Ketaatan akan selalu memberikan berkat, tapi dosa akan selalu mendatangkan hukuman. Senina turang, Daniel, enda sekalak si erkemalangen man Dibata, tuhu-tuhu kepate nandangi keadaan bangsana. Tupung bangsa enda ijajah, kesekian kali ibuang ku bas pembuangen Babel erkiteken dosa-dosa bangsa, pemimpin-pemimpin, kai si ilakoken Daniel? Daniel ertoto. Daniel erpuasa. Daniel make uis guni, tangis ngandung ia, e maka kai nina, "Bapa, mindo aku man bandu, kuakuken dosa-dosa bangsaku." Ietehna pemimpin bangsana la erkemalangen man Tuhan, tanggung jawab man Daniel. "Kuakuken dosa-dosa bangsaku, Bapa. Bangsaku bangsa si jahat, bangsaku enggo ngelakoken perbahanen si jahat, bangsaku la erkemalangen man bandu, kuakuken dosana. Kam Dibata si erkeleng ate, kelengi min kami. Senina turang kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus. Arah ogen si pemena enda teridah Daniel la ngukurken dirina saja. La ngukurken rasa aman, kenyamanenna saja, tapi ia rukur kerna bangsana. Secara pribadi, posisina aman. Posisina aman. Tapi la ia ngukurken dirina saja, tapi iukurkenna pe keselamaten bangsana. Adi sioge i bas bahan khotbahta, Titus 3 ayat 1 seh 10, enda surat Rasul Paulus man Titus, ia labo kalak Jahudi tapi tutus kal erberita si meriah. Man Titus isingetken Paulus kerna orat geluh kalak si erkiniteken, si enggo imerdekaken. Adi ndai bas kitab Daniel kita ngerana kerna kemerdekaan secara fisik, tapi Titus ngerana kerna kemerdekaan secara rohani. Ikataken Paulus nina, kita enda e me kalak si enggo iselamatken. Pengikut Kristus e maka lit orat geluh. Uga kin harusna biak kalak si enggo imerdekaken? Uga kin seharusna sebagai warga kerajaan sorga si tading i tengah-tengah doni enda? Ikataken ndai i bas Titus 3 ayat 1 seh 10. Patuhlah kam man pemerentah. Sebab kalak si patuh man pemerentah berarti patuh man Dibata. Si peduaken, erdamailah kam ras temanndu. Imelala kal ndai ikataken Titus sebagai, ola kam ncekuraki kalak si deban. Ola kam nggit sijabapen alu sia-sia. Ola kam nggit rubat. Ola segat atendu kalak. Ola ka segat atendu ibahan kalak. Erdamailah kam ras kalak si deban. Bujurlah perbahanenndu, dalankenlah si mehuli. Ola ibahan perpecahen i bas perpulungen. Enda kerina biak-biak kalak si enggo imerdekaken mampu membawa kemerdekaan bagi orang lain. Itekanken kal i bas paksa enda, uga kita selaku kalak si erkiniteken, la kita ngukurken dirinta saja, tapi ukurken kalak si deban. La kita ngukurken kenyamanenta saja, tapi ukurkenlah kenyamanen kalak si deban. Adi kita jadi pemimpin, adi kita terpilih jadi wakil rakyat, memimpinlah dengan adil, benar, dan bujur. Adi kita jadi pemimpin i tengah-tengah perpulungen, memimpinlah dengan hati nurani yang baik. Adi kita jadi pemimpin i tengah-tengah keluarganta, memimpinlah untuk membawa kemerdekaan bagi anggota keluarga kita. Perbahanenta, pengerananta memerdekakan orang lain, saudaraku, bukan mengkerdilkan hati orang lain. Merdekaken kalak si deban arah pengeranandu, e maka kam kalak si erkiniteken. Adi arah pengeranandu kalak teriket, nindu nge kam erkiniteken, tapi labo. Bual nge kerina. Dari apa yang kita ucapkan, apa yang kita lakukan, keadilan yang kita buat, tidak melakukan korupsi, tidak menindas orang lain, kita melakukan keadilan, dan itulah ciri-ciri orang Kristen. Tapi adi sela silakoken si e, ninta nge kalak erkiniteken, tapi labo lit e. Ninta nge kita ertoto tek man Kristus, percaya kepada Yesus, tapi tidak kalau kita membuat orang lain tidak merdeka. Kenapa? Karena saudara sudah dimerdekakan Kristus. Orang yang sudah merdeka mampu memerdekakan orang lain. Adi kuan-kuan kalak Karo nina, adi kam pe kicat, labo terpulahindu kalak si kicat. Enggo kam pulah i bas kicatndu e nari, maka terpulahindu kalak si deban. Bagem kegeluhenta enda. Kita orang yang sudah dimerdekakan Kristus secara rohani, saudara dan saya bukan lagi orang yang ada di dalam kungkungan, bukan lagi orang yang ada di dalam penindasan, bukan lagi sebagai hamba, tapi kitalah anak-anak Tuhan yang sudah merdeka. Saudaraku, merdekakan diri saudara, merdekakan orang lain. Perlu rusur-rusur ukuri e, bage. Kai si kataken Paulus i bas Titus 3, si ajarken uga kin biak kalak si erkiniteken, enda perlu sigargari rusur i bas pusuhta. Uga biakta selaku kalak si erkiniteken. Uga pendalankenta selaku kalak si erkiniteken. Mehulilah kam katawari pe man kerina manusia. Enda kugarisbawahi kel e. Mehulilah kam katawari pe man kerina manusia. Aku kukutip kai si kataken Presidenta Republik Indonesia si genduari, Pak Joko Widodo. Nina, kehormatan hidupmu bukanlah ditentukan seberapa besar pendidikanmu, seberapa banyak ijazah akademismu, seberapa banyak bintang-bintang jasa yang bertaburan di dadamu, tapi kehormatan hidupmu ada ketika namamu melekat di hati setiap orang yang ada di sekelilingmu. Ketika karyamu bermanfaat untuk orang yang ada di sekelilingmu. Dan ketika setiap kamu bangun tidur memohon agar hari ini lebih baik dari hari yang kemarin. Sendalanen ras firman Tuhan wari enda. Kehormatan saudara bukan tergantung dari status saudara. Bukan tergantung dari strata sosial saudara. Bukan tergantung dari tingginya pendidikan saudara, tapi kehormatan saudara tergantung dari apa yang dirasakan orang yang di sekeliling saudara, apa yang saudara lakukan. Ya, jadi em kehormatenta. Mehamat kalak man banta, adi kita pe mehamat. Oke. Sikap akap kalak man banta, adi kita pe sikap. I bas paksa genduari enda, enda me si jadi renungen i bas hari kemerdekaan enda. Mari kita tetap ngejapken keleng ate Dibata. Mari kita tetap mengisi kemerdekaan enda dengan memberikan hidup kita lebih baik lagi, lebih baik lagi i bas kerina perbahanenta. La melala si banci silakoken kita. Kita ini orang apa, me bage? Orang biasa-biasa. Tapi ketika kita memberi rasa nyaman, damai, aman, kita terasa bagi sekeliling kita, enggo silakoken si ngena ate Dibata i bas ngisi kemerdekaan enda. Senina turang si kukelengi, mari dageken tetap kita ndalanken si mehuli. Sada nari kukutip, enda tertarik kel aku, Abdul Rahman Wahid. Adina salah sada tokoh, ya, inspirasi man bangku. Amin gia secara fisik ia la kal sempurna, tapi adina kata-katana, motivasina melala kal membawa semangat. Aku pribadi sangat tertarik dengan kai si kataken Abdul Rahman Wahid nina, semakin tinggi ilmu seseorang, semakin besar rasa toleransinya. Kalau kita hubungkan dengan iman kita, semakin tinggi iman seseorang, semakin besar rasa kasihnya. Itu yang diajarkan Kristus sebagai Tuhan kita yang sudah menyelamatkan kita. Semakin tinggi imanmu, semakin besar rasa kasihmu. Semakin tinggi pengharapanmu kepada Kristus, semakin baik perbuatanmu, semakin nyata karyamu bagi dunia ini. Mari saudaraku, isi kemerdekaan enda alu tetap engkelingi bangsanta, engkelingi rakyat Indonesia, Dibata si engkelingi kita, tetap lakoken si mehuli. Kehormatanmu bukan pada jabatanmu, tapi kehormatanmu dari apa yang kamu lakukan, apa yang orang rasakan atas apa yang kamu lakukan. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan, ikataken kami bujur, Bapa. Dibata engkelini kami, enggo mbebasken kami, enggo memerdekaken kami, enggo ngangkatken kami bas dosa-dosa nari. Selaku kalak si enggo merdeka secara rohani, selaku rakyat si enggo merdeka i tengah-tengah bangsa Indonesia enda, iisi kami kemerdekaan enda, Bapa, alu tetap ngelakoken si mehuli, patuh man pemerintah, ertoto man bangsa ras negara kami, ngelakoken si mehuli maba syalom, damai sejahtera man bangsa kami, membebaskan diri kami, membebaskan orang lain, Bapa, dari setiap apa yang kami ucapkan, dari setiap apa yang kami lakukan, dari setiap apa pun yang kami perbuat. Ajari kami, Tuhan, banci nggejapken kehormatan kami teridah arah perbahanen kami. Kehormaten kami teridah arah kai si igejapken kalak kai perbahanen kami. Ajari kami, Tuhan, jadi kalak si erkiniteken, ndalanken biak-biak Kristus i bas kami. Gelah kiniteken kami e la terjeng ibelasken kami, la terjeng ikataken kami, tapi teridahlah i bas kerina kegeluhen kami. Pasu-pasu bangsa kami. Indonesia merdeka 75 tahun, merdeka jaya bangsa kami. Saling membebaskanlah rakyat Indonesia enda. Terpuji, termulia Kam Bapa. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Senina turang si kukelengi, mari siakuken kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, janah reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo banci kam kundul. Mari dage siendesken persembahenta. Dibata enggo njujurken kemerdekaan man banta, gelah reh gegehna kita mbangun kegeluhen si mehuli, memerdekaken temanta manusia ras kerina tinepa Dibata. Senina turang si kukelengi, mari dage siendesken persembahenta man Tuhan, kata Dibata si jadi persinget. Pemere-pemerendu e jadi sada persembahen si merim man Dibata. Persembahen si ialokenNa dingen si ngena ateNa. Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlunndu. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 385. Persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarNa si badia, gelah tetap nina pasu-pasuNa man kerina manusia. Gelah tetap nina pasu-pasuNa, terpuji gelar Tuhan. Babalah persembahen si jilena ku rumah Dibata si perkuah. Babalah korban pujin si merimna ku adep-adepen si erkuasa. Ayat 2 siendeken. Babalah persembahen si jilena ku rumah Dibata si perkuah. Babalah korban pujin si merimna ku adep-adepen si erkuasa. Gelah tetap nina keleng ateNa ras lias ateNa banta. Gelah tetap nina pasu-pasuNa segeluh. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi bangsa negara kami. Indonesia merdeka 75 tahun. Inget kami perjuangan pahlawan-pahlawan si enggo memerdekaken bangsa kami. Inget kami melala iluh mambur, melala keluarga si kebenen anggota keluargana guna ndatken kemerdekaan enda. Rasa terima kasih kami, isi kami kemerdekaan enda alu ngelakoken perbahanen-perbahanen si mehuli. Alu patuh nandangi pemimpin pemerintah, selaku pemimpin pemerintah pe pasu-pasu Tuhan. Ndalanken roda pemerintahan alu adil, benar, sejahteralah bangsa kami, sejahteralah kami kerina rakyat Indonesia. I bas paksa enda perbeben-perbeben si lit i bas bangsa negara kami. Virus COVID-19, bencana erupsi Deleng Sinabung i Tanah Karo, bencana sosial, ekonomi, dampak virus COVID-19 enda, si jadi perbeben si mberat nandangi bangsa negara kami. Iendesken kami man bandu, Bapa. Tek kami Dibata si ngkelini kami, Dibata si masu-masu bangsa kami, Dibata si mbereken kemerdekaan man bangsa kami seterusna pe. Kemerdekaan e jadi milik bangsa Indonesia, hak bangsa Indonesia. Merdekaken bangsa kami i bas kerina problem-problem, persoalen-persoalen si lit. Bereken hikmat kebijaksanaan man pemimpin kami, mimpin alu adil, benar, si ngena atendu saja. Ertoto kami man bandu pe, Bapa, kerna generasi penerus bangsa negara kami, anak-anak kami si nguda denga pe. Pinakit sosial la ngkenai anak-anak kami. Pergaulan bebas la jadi bagin man anak-anak kami. Anak-anak kami, anak-anak si bertumbuh, si ngena atendu. Engkelengi dirina, engkelengi Tuhan, engkelengi keluargana, engkelengi bangsa enda. Gelah ku lebe enda bangsa kami tetap hidup maju arah anak-anak kami si jadi generasi penerus bangsa kami. Bujur Bapa si ni Surga, ikataken kami tetap bujur man bandu. Persembahan kami pe enggo ipepulung kami, pakekenlah enda guna kemulian gelarndu. Gereja GBKP enda pe makekenca bagi si ngena atendu. Perpulungen ni Tuhan, si ikut i bas ibadah baik i bas gereja enda, si muat bagin kami bas pelayanen wari enda. Baik kami ibadah i rumah nari, Kam si masu-masu kami, Bapa. Ras isi jabu kami tetap iendesken kami geluh kami ku Kam. Terpuji Kam, termulia Kam, Bapa, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanenta man Dibata. I bas kemerdekaan bangsata kita idilo Tuhan, gelah njagai kemerdekaan bangsanta. Jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. I bas kemerdekaan bangsanta, kita idilo mbangun kegeluhen bangsanta, gelah bebas i bas kebodohen nari, i bas kemusilen nari, ras i bas kinilabujuren nari. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 381, ayat 1 ras 2. Sura-sura Yesus bangku, ersinalsal terang. Sura-sura Yesus bangku, ersinalsal tetap. Geluh bujur ras mehuli si ngena. Ersinalsal terang em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Ayat 2. Sura-sura Tuhanta Yesus Kristus nandangi geluhku, mpehaga turang senina si sampat-sampaten. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku, mpehaga turang senina si sampat-sampaten. Ersinalsal terang. Ersinalsal terang. Em si nisuraken Yesus. Em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang. Ersinalsal terang. Ku tetap ersinalsal. Ku tetap ersinalsal. Mari ertoto kita bagi Tuhan Yesus enggo ngajari kita ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina kekelengen Tuhan, tetaplah inget perkuah ate Dibata si memerdekaken geluhndu. Berkatlah, jagailah kemerdekaan bangsanta, dingen pakekenlah geluhndu guna maba kemerdekaan nandangi kerina tinepa Dibata. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenaken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mari ras kita ertoto i bas ibadahta enggo sidungi i bas kesempaten enda. Ngataken bujur kami tetap man baNdu, Tuhan, erkiteken enggo berekenNdu kami kesempaten melaksanaken ibadah syukur Indonesia Merdeka 75 tahun. Bujur ning kami i bas kesempaten si enggo berekenNdu man kami. I bas kesempaten enda pe kami ertoto nandangi kerina si mat bagin i bas ibadah enda. Secara khusus, pertua kami Bapa Dion Tarigan, berkati urapi ketika ia banci memimpin kami bas liturgi, senantiasa pelayanen kekelengen kami enda ras keluarga jadi kemulian man Tuhan saja. Ertoto pe kami nandangi kekelengen kami, pendeta kami, bas ia menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Kam lebih lagi memberkati, memberikan hikmat, rikut pe ras kerina keluarga Tuhan berkati, kesehatan, damai, sukacita pe menjadi bagianna. Ertoto pe kami nandangi kekelengen kami, baik singer, pemusik, soundman, bage pe tim live streaming, janah kerina kami, baik serayan Tuhan bage pe jemaat Tuhan, si enggo muat bagin hingga ibadah enda banci erdalan alu mehuli. Gelar Tuhanlah kami puji ras kami sembah. Bage pe kerina kekelengen kami, si melaksanaken ibadah i rumah, Tuhan si masu-masu ras memberkati kami kerina, bahan maka tetap kemerdekaan Indonesia menjadi kemalemen ate man kami, janah banci pe Kam memerdekaken kami bas kiniteken kami. Endam pertoton pengarapen kami, Tuhan, tisik nari sirang mulih kami bas rumah Tuhan enda nari, Kam si engkawali kami bas peralanen, seh i bas rumah kami sekalak-sekalak i bas keadaan mejuah-juah. Sisa kegeluhen kami endesken kami man baNdu, erkiteken Tuhan Yesus reh kami ngataken bujur. Haleluya. Amin. Ibadahta enggo dung, Tuhan si masu-masu kita. Shalom merdeka, merdeka, merdeka. Shalom man banta kerina, sesuai kai siakap kami mejile ercakap ras pandita, erkiteken lit instruksi dari pemerintah,